Lamdamasi yellow furup taret ke folk isay punsinduna aikoi khunimak nungsi chanana hingminasi haibagi paujel puba Ringmanasey Kanamni together in peace haina mingthonba folk isay ama hongnabi matung ina phongdokhrei British Transit International Airport ka mayok nabada leiba Cultural Resonance Studio da pangthokiba thoramadu cultural activist Ningthauja Lancha Koibu Furupki folk singer Semyon Ronglo Tarau Furupki folk singer CH Lamzachau Amadi Maring Furupki folk singer Kaishang Angdun Amadi folk singer Amadi songwriter Aku Chingambam na Jingbana Sarugya Ki World Music Day ga Mari Lenina ngasi pangthokiba isay phongdokpagi thauram aduga mari lengdina isay asi puthoknaba hotnabada achauba thaudang lawkiba lamdam asigi maming leiraba folk singer Amadi songwriter Aku Chingambam na hai ngasi phongdokliba isay asi mahakna kumja English ngani taramanga dagi paikhalakliba A native tongue called Peace Haiba Music Project asige manung chanane. Mahakna kumja English ngani tara duwaida shelter home amada chatpada tongan ba furup singi angang sing punna nungsi channa leiminaba thengnaki home aduda leiramliba angang sing aduna lamdam asigi tongan ba furup ki isai punna sakminaduna nungaina leiramki makhoigi icham chamjaba Kanglu Furup Khaidabagi Wakalun Adu Ubada Apen Poki Amata Oibigi Wakalun Adu Urubadaki Mahakna Lamdam Asigi Tongan Ba Furup Singi folk artist singa Tana Tikna Duna Lamdam Asigi Yellow Furup Singi Yellow Isay Sing documentation Tauba Horakibane Handaki project asi maru oina lamdam asida thokliba irang asida kharata oirabasu miyamda paujel ama piba ngamgadra haina isai asi lamdam asigi tongan ba furuki saisakpa singa loinana punduna puthokpane masigi damak mahakna mahaki band Imphal Talkers and the Hawkers ki band member amati project asida sarukyariba artist singbu thagatli haina mahakna makhataki Pulap saminaba maite loni isai ju pulap jati loi saminaba ri tangkhul isai ju amana maite ngam ju sakba dagi ate community ma isai ja dugi sig exchange ha ga cultural exchange angang marakta khoi adult di lam ba kitang phangba wai ai khoi ju jati to ko community ma tin se edu khoi da chance phangde ba soina moigi roots adi khoi gi set past khoi gi history le ba ma am se sigi project se realize to bani ade manipur ji thoi ba rang siga Kitang do message sama people ngamgadra haina maina tabjavani and I'm very thankful to IG band members Imphal Talkers and the Howlers ki Panbaya badi Ringmanasey Kanamni Highway say Maring Furup ase lon ngapigani Ringmanasey Kanamni Haiba se Maring Furup ki loni Masigi wahan tokna aikhoina amato oina hingminasi haibani isay ase mamang chahigi August thada maitramgi mafam amada ching amadi tamgi artist singi group amana punduna lamdam asigi haukraba puwari gi matangda khananaina kiba amadi punna wari watai sana kiba adudagi sagalakiba isaini maduda chingi district gi anal tangkhul maring koibu tarau Koireng amade Kabui Furuki ahal oiraba folk artist taret yauna punna artist tara tarukna sarukya khibane Yam respect to poni sina Arunachal bhau Tibet bhau Yangtze bhau akhoche Yangtze river bhau kire ine sigi tradition bu pudana lakhiba furup ahum dune aduna hairiba toloki natraga siga makharongi kambusina hauji su Mizoram aduga laiba taisina tungda sampun gani akwena mangda pun gani sigi achauba khena ba male ana hauji khangda banina hande ki rang thopu matam da su brahmarom dagi amane chin pan ba habi gan ko yaw de hare